Aduh. Pas. Lepas. Aduh, aduh. Apa lagi? Udah ya, Mas, ya. Coba lagi dah, lain kali. Dua kali. Oh, Mas Bro. Iya. Oh. Oh, waduh. Oh, waduh. Krik. Ih. Krik. Krik. Iyalah. Wuh. Pas lagi, Mas Bro, Mas Bro.